Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Mizoram eina Manipur shongfa semsang khavai centre na lupā sanction sāhaira. Manipur pharmacy khaniwui licenses khuithuimida ari khaloli ngashir khavai state sorkarna hāngmathin haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Manipur eina Mizoram ngarui khavai centre na lupā crore 31 sanction sāmihaira. Manipur, Mizoram thari pamli Kholian, Daido, Vongkot shongfa semkhavai lupā sanction sāmihaira kaji hi Mizoram Chief Minister Zoramthanga na Kholian khawui centenary khamayon kazipli kahāngna. Shongfa chi semkuphaiakha Kholian eina ringanai pam chi Manipurwui Churachandpur District eina tangda ngaruipai haoki kajina. Manipur Directorate of Health Services State Drugs Licensing and Controlling Authority na Manipurwui SS Enterprises eina SS Pharmacy wui licenses suspend sāmihaira. SS Enterprises hi BT Road, Rup Mahal Tank, Imphal West li khaleina kala SS Pharmacy na Lilong Bazar, Thoubal District li khaleina. Sorkarna authorize masākhami drug, kaya DSR kaho ari yorkasāna. Maram chi social media lila ngayao kahaiwui eina, Directorate of Health Services Manipur wui Drug Controller N Rimot Kumar Mideina kachishat mishokda, Thoubal District Lilong Ushoibokpiwui kaya pharma eina kashok, kaya DSR kaho ari chi malo makhui khavai hāngmathin haira. Ari chi yorkasā maningakha yaokasāli ain khalei athishurda action khuira jihaira. Ari chi kaya DSR kaho chili Rabeprazole IV 20 mg eina Domperidone IV 30 mg kazangna. Ari chi gastroesophageal reflux awuk kakazā acid reflux eina peptic ulcer wui vangna. India Naga political settlement kupkasang makhangavāwui vang Naga Hoho na India sorkarwui ningkasangli khangahān sāhaira. Marlak eina Framework Agreement shoisāngarok kahai chi tangkhamang thotchan ngasāhaira da Naga Hoho na agreement chiwui ot mung kashok phongshoka. Newmai News Network li Naga Hoho na kahāng, BJP sorkarna Nagaland 2018 State General Election sānanai Election for Solution jihailaga India Naga political problem hi address masākhamiwui vang chānphor mikashokna jiya. Prime Minister's Office 2014 kum khuihailaga kachāng 18wui alungli India Naga political solution khuirāmira da PM Modi na hānghaida lei kaji Naga Hoho na phaningungda BJP sorkar semda zingkum 8 kahailala Naganaobingna theikhui kapai settlement makhuirāmiranga da Naga Hoho na hānga. India Naga ceasefire shoikasā zingkum 25 langhaira kala Naga Peace Accord final stage li zatda lei kaji shitsangda masāngla solution samphanghaora kaji hi kakup makhangavā political negotiations ngasāhaira da Naga Hoho na hānga. India na colonial policy shichinda Naganaobing ngakai ngakā ngasak khavai la sāda lei da Hoho china India wui otsakli makhamayā phongshoka. Citizenship Amendment Act 2019, CAA, implement sākhavai rules semki kajiwui vang kachāng 6 mikhavai Centre na pohaira. Ridala Centre sorkarna atam kaseisang khavai extension kapo ajawui hina kashine ngasāya. CAA Act chi hi Muslims makhaning Pakistan, Afghanistan eina Bangladesh wui mibingli Indian citizenship mikhavai 2019 kum pass sākahaina. India li 2014 kumwui khayon December 31wui mangāli ungpan kahaibingli citizenship khami kahāngna. Ngaphei November tarik 24 thang Home Minister Amit Shah na kahāng Act chiwui rules semahungda lei kala COVID-19 mimao rākatāwui eina ot kasā hi katapsang kahaina jiya. Act chi North Eastern States wui apam tarākhali exempt sāmiya. Assam, Meghalaya, Mizoram la Tripura, Sixth Schedule li kazang tribal areas kala Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland eina Manipur wui tribal pamla Act exempt kasāli zanga. Pakistan wui mi lairik mazangla Act china Indian citizens ngasā ngasakda pan ngasakki kaji exempted areas li makazangna. Act chiwui rules semkup khavai kachāng 6 mivā fulu da Home Ministry na poda khaleina. Underground cadre sangmatida kathum Manipur sorkarli hamsangda mainstream unghaira kaji chi mamashungmana da proscribed group PREPAK na hānghaira. Achahon thang state na underground group ngatateidawui cadres 43li homecoming ceremony khuikāmida cadres bingna khutlaila misanghaira da pao kashokna, kachi sorkarna kasorna da PREPAK na phongshoka. Sorkarna makhok khami ceremony chi quote unquote neo-colonial recycling day 26 January wui vang pass mark samphang khavai kasāna da group china hānga. Outfit chiwui media coordinator Lanjenba na kahāng, event chi Manipur wui drama na, kala chili ngareokhama actor khani, akhana Himam Ibungo eina akhana Takhelambam Johnson hoda ani PREPAK, PRO eina Red Army li zanga kaji chi mamashungmana da outfit china hānga. Ithumna phaningungpai, ridala sorkarna UG cadre bingli homecoming ceremony khuikā khami chi sākharekna da PREPAK na phongkashok leipapama. Padma Shri samphang kahaiya Manipur wui ming kazata theatre personality Wariba Napama aya mawon sāhaira. Napana Manipur theatre li ot ngarut khuimi kahaiwui vang 2017 kum Padma Shri samkaphangna. Napa aya Raj Medicity Hospital, Imphal li thisanga. Wariba Napa mawon sākahaiwui vang Chief Minister nala kakhanang phongshokda condolences mihaira. Chakma eina Hajongnaobingwui Residential Proof Certificates, RPCs, cancel sāmi kahaili makhamayā phongshokda North East Forum for International Solidarity, NEFIS na protest sāhaira. Athumwui RPCs mazatnamara da Arunachal Pradesh sorkarna tuitakta khamili makhamayā NEFIS na Delhi Jantar Mantar li protest vāsā chitheiya. Arunachal Pradesh wui tuitak chi Chakma eina Hajongnaobingwui Indian citizenship mashun khuithuimi kahai thāya, kala chi India wui kharot ngatateidana tāmi kahaili makashurna da forum china hānga. Chakma eina Hajong communities wui residential proof certificates suspend sāmihaowa da Arunachal Pradesh sorkarwui tuitakli ridala yaruina protest sāhaira. Jantar Mantar Delhi li protest demonstration khuikāda chili North East Forum for International Solidarity la vāzanga. State chiwui Political Joint Secretary na notification kashok athishurda Changlang District wui Chakma eina Hajongnaobingli mihai kasā residential proof certificate saikora cancel sāmi kahaina. Chithāda residential proof certificates cancel sāmi kahai china Indian richumnao mangasā khangasak thāhaoda chikathā tuitak chili kharotna mamayāmana da protest sāya. Arunachal Pradesh li kaphān Chakma eina Hajongbing ngalei hiwui chāmmeithui kachi ngachaili zanga, kala zingkum kasāngkha India wui richumnao sāda rāhailala, aruila athumli namkashānla yangkakhai leikapfuya da hāngsanga. Athumna India li pamda ngalei hiwui lansinrin semkakālira sharuk khuimida leida athumwui citizenship right makhuithuimipaimana da protest sākahaina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Mizoram eina Manipur shongfa semsang khavai centre na lupā sanction sāhaira. Manipur pharmacy khaniwui licenses khuithuimida ari khaloli ngashir khavai state sorkarna hāngmathin haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.